Pegawe ayam di Palembang dianiayo oleh bosnyo tanpa sebab yang jelas sesudah menjajoke ayam sekeranjang. Korban yang ngalami luko-luko ngelaporke bosnyo ke SPKT Polda Sumsel jeru pasal tentang penganiayoan. Rico Agustomi, warga Bambang Utoyo, Lorong Bugis Ilir Timur 2 Palembang, ngelaporke bos tempatnyo begawe beinisial FD di SPKT Polda Sumsel kerno dak terimo dianiayo. Kejadian bermulo korban abis jajoke ayam sekeranjang, bini bosnyo kemudian nyuruh korban untuk belari. Terlapor yang berhasil nemuke korban di tempatnyo besingit, langsung nganiayo tanpa sebab make tangan, kayu, sento, serta pisau. Akibatnyo korban ngalami luko di bagian tangan, pundak samo paha sebelah kanan. Pas buat laporan, korban cuma biso nahanke sakit akibat perlakuan bosnyo. Ke ayam dio, punyo dio. Datang tu dapat telepon dari bininyo, "Kau kaburlah dulu, kagek bos kau datang." Dah aku kabur. Bos aku datang, dio nyari-nyari aku. Dio nyari-nyari aku, dak ketemu. Akhirnyo dio nanyo-nanyo. Dikasih tahulah samo wong yang nanyo tadi. Situlah komennya lah. Jadi dicarinyo aku ketemu. Digepuknyo, disentonyo, tujuannyo. Mak ini laporan korban sudah diterima petugas SPKT. Korban berharap Polda Sumsel gancang nindak lanjuti laporannyo dengan menangkep terlapor kerno korban dianiayo lagi oleh terlapor. Mulyadi, PAL TV.